Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa cha ukulu wanu, ndipo Yehova chifukwa cha zabwino zonse zimene mumatichitira tsiku ndi tsiku. Tikuyamikani Yehova chifukwa cha nthawi ino imene mwalola tikumve mawu anu. Mwachisomo chanu tikupempha kuti mutipatse bata kuti mutikomere mtima Yehova, kuti tikaone za azathu amene adamulemekeza Ambuye wathu Yesu Khristu ali wachichepere, atazindikira kuti iye ndiye mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere. Tithandizireni tonse komanso kutikhululukire machimo athu ndi kutiyeretsa ndi mwazi wa Yesu Khristu. Lemekezeke mutamandike lero ndi nthawi zosatha. Amen. Tiyeni timirire ndikuimba salimo namba 125, kuimba mavesi awiri oyambirirawo. Salimo 125, mavesi awiri oyambirirawo. Tiyeni timirire mutha kuyambitsira ngati mukudziwa. Okay. Iwo akukhulupirira Yehova, akungapirira Ziyoni, losasunthika likazikika likosatha monga mapiriwo. Okay, naijua? Yeah, naijua. Wala naikuweza tende? Leo ya mkita bila ya mkita. Kami sana apa tak? Iyo akukhulupirira Yehova, akungapirira Ziyoni, losasunthika likazikika. Okay. Okay, jambo lingine nipeleze yeah, eh? Bila kunyumba ikai kuzireso yetu leo ina kwa zaiva sizalivuga. Chapino
Tione mawu ochoka ku buku la Mateyu. Mateyu chapter 2. Ndiyamba kuwerenga pa vesi yoyambayo ukafika pa vesi yake ya 23. Mateyu chapter 2 verse 1 kulekeza 23. Ndiyamba kuwerenga. Ndipo pakubadwa kwake kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya masiku a Herode mfumu, onani Anzeru kummawa anafika ku Yerusalemu nati, ali kuti amene anabadwa mfumu ya Ayuda? Chifukwa tinaona nyenyezi yake kummawa, ndipo tinadzera kudzamulambira iye. Ndipo Herode mfumuyo pakumva izi anavutika ndi Yerusalemu yense pamodzi naye. Ndipo pamene anasonkhanitsa ansembe aakulu onse ndi alembi a anthu, anafunsira iwo adzabadwira kuti Khristuyo. Ndipo anamuwuza iye, m'Betelehemu wa Yudeya, chifukwa kunalembedwa kotere ndi mneneri kuti, ndipo iwe Betelehemu dziko la Yudeya sukhala konse wamng'onong'ono mwa akulu a Yudeya, pakuti otsogolera adzachokera mwa iwe, amene adzaweta anthu anga Aisraeli. Pomwepo Herode anawayitana Anzeruwo mseri nafunsitsa iwo nthawi yake idaoneka nyenyeziyo, nawatumiza ku Betelehemu nati, yendani mufunitsitse za kamwanako, ndipo pamene mudzampeza mundibwezere mawu kuti inenso ndidzadze kudzamulambira iye. Ndipo iwo mmene anamva mfumu anamuka, ndipo onani nyenyezi ija anayiona kummawa inawatsogolera iwo kufikira inadza niyima pamwamba pomwe panali kamwanako. Ndipo iwo poona nyenyeziyo anakondwera ndi kukondwera kwakukulu. Ndipo pofika ku nyumba anaona kamwanako ndi Mariya amake, ndipo anagwa pansi namugwadira iye, namasula chuma chawo, namupatsa iye mitulo ndiyo golide ndi lubani ndi mure. Ndipo iwo pochenjezedwa nkulota kuti asabwerere kwa Herode, anachoka kupita ku dziko lawo pa njira ina. Ndipo pamene iwo anachoka, onani mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe mkulota nati, tauka nutenge kamwanako ndi amake nuthawire ku Igupto, nukakhale kumeneko kufikira ndidzakuwuza iwe, pakuti Herode adzafuna kamwana kukawononga iko. Ndipo iye ananyamuka natenga kamwana ndi amake usiku, nachoka kupita ku Igupto, nakhalabe kumeneko kufikira atamwalira Herode. Ndipo kuti chikachitidwe chonenedwa ndi Ambuye mwa mneneri kuti, ndinayitana mwana wanga atuluke mu Igupto. Verse 16. Pamenepo Herode poona kuti anampusitsa Anzeruwo, anapsa mtima ndithu, natumiza ena kukawononga tiana tonse ta m'Betelehemu ndi ta m'milaga yake yonse, takufikira zaka ziwiri ndi tating'ono tonse, monga mwa nthawi imeneyo iye anafunsitsa kwa Anzeruwo. Pomwepo chinachitidwa chonenedwa ndi Yeremiya mneneri kuti, mawu anamveka m'Rama, maliro ndi kuchema kwambiri, Rakele wolira ana ake, osafuna kusangalatsidwa chifukwa palibe iwo. Koma pakumwalira Herode, onani mngelo wa Ambuye anaonekera mkulota kwa Yosefe ku Igupto nati, tauka nutenge kamwana ndi amake nupite ku dziko la Israeli, chifukwa anafa uja ofuna moyo wake wa kamwanako. Ndipo anauka iye natenga kamwana ndi amake nalowa m'dziko la Israeli. Koma pakumva iye kuti Agelawo anali mfumu wa Yudeya m'malo mwa atate wake Herode, anachita mantha kupita kumeneko. Ndipo pamene anachenjezedwa ndi Mulungu mkulota, anamuka nalowa ku dziko la Galileya, nadza nakhazikika m'mudzi dzina lake Nazareti, kuti
chikachitidwe chonenedwa ndi aneneri kuti adzatchedwa Mnazarayo. Amen. Ndime yayitali komanso ndime yosangalatsa kwambiri imene ngakhale mwana wang'ono kumfunsa kuti Anzeru akumawa ndani akuzani. Mayimba nyimbo kalekale kuti Anzeru akumawa anaona nyenyezi kumapitiliza koko. Je, sinkhani yoti ndi kachilendo kwambiri ngakhale pali mavuto ena kuti ndi nkhani imene pazakubadwa kwake kwa Yesu Khristu imapezeka kuti fundo zina zikukhala ngati kuti sizilongosoka bwinobwino. Tikutanthauza chani? Ndifunsefunso. Kuti Anzeru akumawa adali kwangati? Chabwino akusanena kuti tikamawerenga palibe kuti akufotokoza bwino adali kwangati. Wilix anena kuti ali kwatatu. Ndiye yoti ali kwatatu mukuitenga pati. Chabwino angoti Anzeru akumawa. Koma nanga chifukwa chani timati adali kwatatu? Chifukwa alesa dambo chivomerezi mene kuti adali kwangati? Koma kuti nzonde chifukwa cha mphatso. Koma tudziwa bwanji kuti alesa adatenga mphatso imodzi? Mphatsozo mitundu yake ndi itatu. Koma sizikutanthauza kuti Anzeru akumawa sadali kwatatu. Akozolenga ziwiri. Koma sakadali Anzeru akadakhala Anzeruwo adali awiri upitawo. Koma sitidziwa kuti adali kwa angati. Mphatso zinalipo zitatu. Koma Baibulo sidatiuza kuti Anzeruso adali kwatatu. Koma tikudziwa kuti ali ndoposa awiri. Anzeru akumawa. Ngasindi ngati lulo imene yazambiri. Koma zoti adali kwatatu izizi Baibulo mulibe. Komanso nkhani ine makondotchuka kuti adabwera ngamira. Timazipeza kuti sadakambekoza ngamira. Umeenda kwa mtu maonekezo yake mimi nipekera nkani yonetsa kuti ngaro umeenda kwa basi. Pena zopera ngati choncho. Pena koma mone kuti kodi anthu aonetsa ngati utaenda sonto na urari. Ngaende so basi. Kumakhala rumidwa lifumu unara uyali ngamira. Sisi ni mafunyo moja ngoja. Idawa tu mafumu. Ndio zingai. Message of tracing kodi kwamba sasa wa mawe ya mfumu atakaipeza ali pa ulendo. Nde chiyekeze kuti anthu achoka kumponera kuno apita kulilongo. Ndiye kulilongo kuja akakumana ndi mfumu ya mzinda wa Lilongwe. Kukafika umene kuja ife kusakasaka mwana amene ndi mfumu ya Lilongwe. Mulilozere kuti afusa sofumu. Ndi zimene zidachitika baba. Koma awawa ndithu anali ntchito yawo inaliyo yomapanga study nyenyezi zija. Kumaona nyenyezi zija kumaona kuti nyenyezi yotani ndio mwe ndipozomati ngati ma astrologers amene akakondopanga study zachilengedwe zakumwamba zamlengalenga. Iwo ndimene ntchito yawo inaliyo. Ndipo makumwambako adaona nyenyezi zina yake imene idali yosemphana ndi zina zonse zimene anekuzira kuzidziwa pamene padambi ulendo wako. Koma mumbiri yawa awa zero koma ili kuti kwa munguibe zara koma kwina akusimulizo ili bali kuno chabwino tikamba tibwera kumeneko. Koma ndingofuna kuti poyambira apa tione kunena kuti pali zinthu zina zimakambidwa za anthu awawa zoti sizoona zoti Baibulo mulibe. Pamene tikalimwe tingoziona apa pane maja ya Yesu lazira kumawa kubwera moteromo. Okay. Chinanso tikozokamba zoti Anzeru akumawa amene wawa amachokera dera liti. Ngasangoti kumawa
anali malo otani. Zinthu zonsezo zofunika ndithu kuti titazilongosola kuzifufuza bwinobwino. Koma phunziro lathu la lero lino tikufuna tikhazikike kwambiri pa zimene iwo anachita zobwera kudzamupembedza mwana amene adabadwa Yesu Khristu. Komanso chinthu china chimene tichidziwe choti sikuti iwo adabwera tsiku limene Yesu adabadwa. Abusaja ndi amene adabwera tsiku limene Yesu abadwa. Koma awawa anabwera mwina patatha zaka ziwiri. Ndipotokosera kuti chifukwa chani ndikamba zaka ziwiri. Kuti timvetsetsane bwinobwino. Ndipo makhala information yosiyana wene. Sikuti adafika tsiku limene Yesu adabadwa. Adabwera patadutsa zaka. Chifukwa chake tikuona Herode akuti phani mwana wina aliyense zaka ziwiri sijakusa. Mwaona adabwera patatha zaka ziwiri. Akadakhala kuti adabwera patatha zaka ziwiri. Herode sakadanena kuti muphe ana zaka ziwiri silamusa. Kawiri yangu za zimene zidachitika nthawi yakubadwa kwa mbuye wake Yesu Khristu. Sitikhala nazo kuti izizi zimachitika motero chifukwa chake, kazi ikachitika motani. Timangowerenga hayi Anzeru kummawa adabwera kudzachita zakuti osaona kuti idali nthawi yotani. Ndiye timene tikufuna tichione panopa. Anzeru kummawa amenewa tizindikire poyamba kuti sanali Ayuda ayi, anali anthu a mitundu awawa. Malo awo mwina amene amachokera tikoti amachokera ku Babyloni. Kwa ndiye kunali kummawa kwa Yerusalemu. Ku Babyloni kumene anali kuchokera. Koma chinthu chosangalatsa ndi chodabwitsa chimene chikuchitika apa chakuti awawa anthu amene adali a mitundu akubwera kudzamulambira kugwadira Yesu. Koma Herode amene anali mu Yuda weniweni akufuna amuwononge Yesu. Kusiyana kwa anthu awiri. Timakambanso kawirikawiri poyamba tinakamba za azimayi kudzamaliza. Tinakamba za anthu a mitundu pa kubadwa kwa Yesu Khristu. Tinakamba za anthu ochimwa. Apaso tikuona kuti amene akubwera amene azindikira kwakukulu kuti nyenyezi si nyenyezi wambayo. Anali anthu a mitundu, sanali Ayuda. Anabwera anaona nyenyeziyo kudzamulambira Yesu Khristu. Koma Herode akufuna amuwononge Yesu. Ndiye izizi chimene chimachitikanso ngakhale lero lino. Anthu a m'dziko lapansi tili magulu awiri. Gulu loyamba ndi gulu limene limafuna limlemekeze Yesu, kumugwadira Yesu, kumvera Yesu. Gulu lachiwiri ndi gulu limene limafuna kuwononga china chilichonse chokhudzana ndi Yesu, kusokoneza china chilichonse chokhudzana ndi Khristu, kusokoneza china chilichonse chimene chingalengere anthu kuchipulumutso. Magulu awiri awa anthu pa dziko lonse lapansi. Posalengera kuti udabadwira kotani, posalengera kuti ndioneka bwanji, koma anthu amene alipo pa dziko lapansi ndi mitundu iwiri. Olemekeza Yesu, onyoza Yesu. Ndi zimene tikuona apa. Ndiye tikati tiyambe kuyambirira tioneza Anzeru kummawa amene wawo kuti kodi anali ndani. Tikawerenga m'Baibulo limakambanso kawirikawiri za anthu anzeru. Mwachitsanzo tikhoza kukumbuka m'Pangano Chakale ku Igupto kuja kunali anthu anzeru. Ajamina amajamuza Farao kuti kuchitika zakuti kutere amene ajabatchidwa anthu anzeru. Ku Babyloni chimodzimodzi. Tikumbukire nkhani ya Danieli amayitanidwa umodzi ndi anzeru ena. Odzanenera kaya ndi asembe odzafuna kufotokozera chimene chachitika kakulongosola chinthu chimene chachitika kupoyeza kuti kuzira chiwiri chimene tikuchiona pamenepo. Ndiye anthu amene wawa ntchito yawo inali ngati ya chipembedzo pang'ono. Kufuna kuonetsera kupambana kwa chipembedzo chawocho chimene anali kuchitumikiracho. Ndi chimene tikuona kwambiri. Koma kawirikawiri Baibulo maka wa Pangano Chakale likakamba za anthu anzeru amene wawa amakhala anthu oti agwira zinthu zosalongosoka.
kapena kuti akutsatira zinthu zimene zinali zolakwika kulimbikitsa zinthu zosokonekera, amene akusiyana kwakukulu ndi Anzeru akumawa amene tikuwerenga pa. Chifukwa awa akuoneka kuti agwira zinthu zenizeni zoonadi zimene zimabweretsa chipulumutso kwa anthu. Kuti choyambira zimene tikuziona ndi zimenezi. Kachiwiri tidatione za ulendo wawo. Ulendo wawo unayamba ataona chizindikiro cha nyenyezi mwamba. Takambapo za zizindikiro zingapo zimene timayamba kuphunzira. Mulungu akubweretsa zizindikiro zosiyana-siyana kufuna kuonetsera kuti uyu amene akubadwayo ndiye Mesiya amene adalonjezedwa uja. Pali zizindikiro zingapo ndi izizi chizindikiro china nyenyezi. Ataiona nyenyezi monga ananenera muja, inali nyenyezi yosiyana ndi nyenyezi zina zonse. Inali nyenyezi yopambana, mwina ni kukhala kwambiri, mwina amene imayenda modabwitsa, mothamanga kuti upite kuna kwake. Anadabwa nayo nyenyezi imeneyi. Tikawerenga buku la Numeri chapter 24 verse yake 17. Kukambidwa za nyenyezi imene idzaoneka pakubadwa kwake kwa Mesiya. Aliyisu kuti zangochitikali ndi zimene Mulungu adanenerapo kalekale kuti zidzachitika. Mukawerenge Numeri chapter 24 verse yake 17. Amene akuti ndikuona tsopano ndipo ndimuyandikira iye, nyenyezi idzachoka kwa Yakobo ndipo idzatuluka kuchoka ku Israeli. Yesu Khristu kubwera kwake sikuti nkwangozayo. Yesu Khristu kubadwa kwake sikuti mkodzidzimutsa anthu ake. Kuti kakungobwe wabadwa munthu osadziwika kuti achokera kuti. Zinali zoti zinali kunenedwa, kulonjezedwa, kumakwaniritsidwa nthawi ngati imeneyi. Kuti adzabadwira ku Betelehemu, nyenyezi idzaoneka. Nde awa tsopano anatenga zikwama zawo nanyamuka pa ulendo kupita kukaona zimene zinachitika. Then kuphunziranso kuona kuti cholinga cha ulendo wawo chinali kufuna kukamupembedza Yesu Khristu. Tinagamba kuti ulendo wawo anthuwo udali wautali. Amene amachita kafukufuku kuchokera ku Babuloni kupita ku Yerusalemu, mwina anali makilomita oposera 800. Ulendo wa makilomita oposera 800. Amene pa mayendedwe yawowa zitoteka kuti mwina adayenda masiku ochulukirapo. Koma chifukwa chani nanga iwowa nthawi kunalibe galimoto. Then makilomita 800 olowere ngolowere. Then udzozwa kuti uli nawo ulendo ukafike. Then kuyenda muli mako pena mukhala muyambako ulendo muli mako. Then ndi ulendo wa nthawi yayitali. Tsono nanga iwowa chikawa panditsanjani kuti adzivulitse kuyenda ulendo olero. Koja nyenyezi inaona. Adayiona kuti dali nyenyezi ya malonjezano. Nyenyezi yobweretsa chimwemwe. Nyenyezi yopambana. Nyenyezi imene inali kunenera za mpulumutsi. Tikumbukire kuti Ayuda adapita ku Babuloni bade wakhala ukapolo. Nde Ayuda adapita ku Babuloni adatenganso malemba awo, Baibulo lawo anali nazo kumeneko. Ndipo kumeneko kudapezekanso anthu ena amene adayamba kuwerenganso mawu a Mulungu. Ndipo ili linkakhala gulu limodzi la amene anali kuwerenga mawu ndipo anali kudziwa za nkhani iyi kuti nyenyezi ikadzaoneka ndiye kuti Mesiya akukani akubwera. Chifukwa chake adanyamuka napita cholinga choti iwowo akamupembedze iye. Adatsegula mphatso zawo namupereka
golide mule vijani rubani kuzigoda kuita kwambiri mwina anthu amene oti achipembedzo ku Yerusalemu sana chileisa akuluakulu achipembedzo ku Yerusalemu sana chitekozi kungani sindibvako kuti wamkulu wa nsembe anapita kukamupembedza Yesu mwina ngati mudabvako koma ine sindabveko koma uyu anthu awa amene oti sanali kuwerengedwa ngati apa pangano lawo ndi Mulungu koma kubwera anamva anaona chizindikiro natsatira nakampeza Yesu Khristu ali mwana sadampezesa ali wamkulu ali mwana ndithu koma adamugwadira adampembedza nampatsa mphatso zawo adazindikira kuti uyuyu ndi mpulumutsi wa dziko lapansi adazindikira kuti uyuyu ndi mwana amene wabadwa ndi cholinga chopambana kwakukulu adakhulupirira mawu a Mulungu adakhulupirira malonjezo ake adabwera kwa Yesu Khristu amugwadira iye nampembedza ili kumene ngakhale Efeso tikuyenera tipite kwa Yesu Khristu kodi ndi panthu amene timamugwadira Yesu kodi ndi panthu amene timampembedza Yesu kodi ndi panthu amene timakondwera naye Yesu nditode kuti atakaona nyenyezi adanakondwera ndi kukondwera kwakukulu kaya kukondwera kwake kukonani adakondwera ndi kukondwera kwakukulu anaona zinyenyezi anali ndi chimwe kodi ifeyo timakhala ndi chimwemwe tikabva zake za Yesu kapena mu mtima mwathu mmadzazidwa ndi mkwiyo ngati mene adachitira Herode aliyese azichifu kodi ine ndimabva kukoma ndi Yesu ndiye tione za Herode imene anachita zotani poyamba tinafotokozera kuti munanu mkazoka kuno kumponera wapita kulilongwe ndimukakumana ndi mfumu ya kulilongwe ndikauza kuti ife tabwera tikufuna tizaone mfumu ya kulilongwe kamwana kamene kabadwa muone ngati mfumu ingabvekwani itakhala yankazi ikoza kuita nani asilikali akupeni omwepo koma mwina mchisomo cha Mulungu Herode ngakhale adali wakazi inde koma sadaphe anthu awawo iyeyo zimene adaona kuti anthu andanamize ndikhale ngati ndikufuna ndikampembedzeso ndiye pitani mukafufuze mukakampeza muzandiuze katiuzanani kampembedza koma kodi Yesu cholinga chake chinali kufuna kukampembedza ayi cholinga chake chinali kufuna kukamuononga Herode adali munthu wankhanza kwambiri iyeyo amatanganika kwambiri ndi ntchito ya zomangamanga mu mzinda mwakemo komanso chinthu china chimene amatchuka nacho kwambiri ndi kuchaja misonkho yayikulu pampa anthu amavutika kwambiri kuti apereke misonkho mwina mukumbukire nthawi ina Ambuye Yesu Khristu Petro anati kodi bwanji sipereka msonkho kangati panali nkhani yokuchana msonkho Afarisi ndiye Yesu adamuwuza Petro kulipira kuti kunyanja ukawedze nsomba yambayo ukatsekule mkamwa ukapeza chani kodi ukapereka kungoonetsera chimene chimachitika nthawi imene iyi nkhani ya misonkho inali nkhani imene inali yosautsa kwambiri nanga si Ayuda pa nthawi iyi anali pansi pa Aroma ndiye Aroma amafuna kuti kuzibwera misonkho yochuluka Herode ameneyo anali wankhanza kwambiri adapha mkazi wake weniweni adapha ana ake ena komanso adapha azibale ake ambiri iyeyo samakondwera ndi wina aliyense otsutsana ndi ufumu wake koma zimene tikuona apa kamphaniyi zinthu zitatu zimene Mateyu akufuna tidziwe zokhudzana ndi Herode ameneyo choyambirira
Herode ameneyu anali munthu osazindikira, sanathe kuzindikira kufunikira kwa nyenyezi imene idaoneka, imene idanenedwa kale kubuku la Numeri. Sanali kudziwa zimene aneneri ena adanena zokhudzana Mesiya amene adzabadwa m'Betelehemu. Komanso iyeyu akusiyanitsidwa kwakukulu ndi Anzeru kummawa. Iwowo akuonetsa kuti anali kudziwako mawu kusiyana ndi Herode. Yesu Khristu Mesiya wa ku Israeli, koma iyeyo ali ku Israeli komweko osadziwa. Chifukwa chake ngakhale Ayuda ambiri anamukana Yesu, sanafune kumulandira Yesu. Chimene tikuziona mwa Herode uyu, anali munthu osazindikira. Kachiwiri, Herode anali ndi mantha. Kuti kuli mfumu ya Ayuda, lesa mfumu ndine, zuteka bwanji, chinamchititsa mantha. Iyeyo unali udindo umene udapatsidwa kwa iyeyo ndi Aroma. Ndiye mwina ankadzifunsa kuti udindoga ufuna ulandidwe kapena zikhala bwanji. Kuti wina afuna nditoti anazunzika mu mtima mwake. Zimene zikhala tikusemphana pang'ono ndi zakuzunzika mu mtima tinaona mbuyo. Zechariya anavutika mu mtima, osati kwa yoti anaopa kuti udindo wake utengedwa ayi, koma anaona ngelo chinthu chodzidzimutsa napo utenga chodzidzimutsa. Anazunzika mu mtima chifukwa anaona kuti udindo wake komanso mphamvu zake zikutayika. Ngati kubwera mfumu ina ndiye kuti iyeyo mphamvu yake yatha. Kubwera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu kumapereka chionjezo kwa iwo amene safuna kumugwadira. Ulamuliro wa Mbuye wathu Yesu Khristu umapereka chionjezo kwa iwo amene sangakhale odzichepetsa pamaso pake, kwa iwo amene sangafune kumukwezeka, kwa iwo amene sangafune kumulambira. Ndipo pamakhala kulimbana malo mompatsa ulemu Yesu, timayamba kuona ulemerero wake. Ndipo chake pena Yesu Khristu akunena kuti nkovuta kwambiri munthu wa chuma kuti alowe mu ufumu wa Mulungu. Nkovuta chifukwa chani? Chifukwa wina amayamba kuona za chuma chawo, amayamba kuona za ulemerero wawo, amayamba kuona za zimene iwowo ali kapena ali nazo, malo modzichepetsa pamaso pa mfumu ya mafumu. Lero lino anthu ambiri akulephera kubwera kwa Yesu Khristu chifukwa agwiritsitsa ulemerero wawo, agwiritsitsa zimene adapeza pa dziko lapansi pano. Mulungu akatipatsa zinthu tisazikumbate m'manja chonse, koma tizike m'manja motere kuti akafuna atenge nthawi ina iliyonse tikubweretsamo zina mmene yafuna. Koma tikakhala anthu amene tikugwiritsitsa zinthu zina za dziko lino lapansi, kutsatira Yesu kudzativuta. Mpaka kuti ngati munthu saseza mtanda wake sangathe kunditsatira ine. Ngati sitiseza mtanda wa Yesu sitingathe kumutsatira. Kuseza mtanda kumatanthauza chani? Kuseza mtanda kumatanthauza kulolera kuti ifeyo tioneke anthu opusa chifukwa cha Yesu. Kulolera kuti ifeyo mwina tizunzike kumene chifukwa cha Yesu. Kulolera kuti ifeyo anthu atipeputse kumene chifukwa cha Yesu. Kuti ndi mtanda wanji umene Yesu akufuna inuyo museze. Ndi chiyani mwina chikuchitika m'moyo mwanu chikukulepheretsani kumutsatira Yesu ameneyo moyenerera? Ndi chiyani chakupingani chikukulepheretsani kutumikira Yesu moyenerera? Lero ndechitha kukhala chosautsa chanu.
chikuvutitseni mu mtima ngati Herode. Iye adaona za ulemerero wake, adaona za ufumu wake, sadafune kuchitira ulemu mfumu ya mafumu. Chifukwa chake tikuona tsopano za chiwembu chimene adachita. Poyamba akufuna adziwe kuti nyenyezi idaoneka liti. Ndipo iye anafuna adziwe zimenezi. Afuna awerenge nthawi. Ngati nyenyezi idaoneka pa nthawi yake. Anthu awawo ayenda kuzafika lero. Ndiyeni munthu uyo ali mzaka makumi. Chimenechi chimene akufuna adziwe. Kuti mwana uja akamuononge ndithu. Komanso akufuna adziwe kuti ndi malo ati, ndi kuti kumene mwanayu angapezeke. Ndiye akuwuzidwa kuti ku Betelehemu adayitanitsa aneneri komanso asembe aja. Adawanamiza kuti akufuna akamupembedze pamene akufuna akamuononge. Akufuna amuphe mwana wang'onong'ono. Mfumu yayikulu yukatambalira ndi mwana wang'onong'ono. Inali ndi mantha. Mbali ina mantha amene anabwera chifukwa mtima mwake anadziwa kuti ulamuliro wanga tsopano watani? Watha. Nthawi yanga yolamulira yatha. Chifukwa kukubwera mfumu imene idalonjezedwa ndi Mulungu. Mfumu yochokera kumwamba, mpulumutsi wa dziko lapansi, amene akubwera kudzapulumutsa anthu ake, komanso kudzaweruza adani ake, komanso kuchotsa temberero limene lidayikidwa chifukwa cha kuchimwa kwa Adamu. Munthu ameneyo ndiye amene Herode akufunamo. Mwina zinali zovuta kwa iye kuti akhulupirire mawu a Mulungu. Kapena mwina yeyonso sankafuna kuti mawu a Mulunguwo akhale woona. Kapenanso mwina yeyo adakakamira tchimo, adakakamira mphamvu, kapena udindo umene adali nawo. Ino alipo anthu ena amene amakakamira udindo wawo nkulolera kuti china chilichonse chitayike, koma udindo wawo udzadani akhale nawo. Kana mpantchito kumene ena amalolera ndithu mpaka kupita kwa sing'anga cholinga akhale pa udindo wake. Ukakhwimira ndithu kuti pa udindo pano wina asabwerepo, muofesi yanga ino wina asadzalowe moswa. Alipo ena amachita zimenezi mpaka kutaya ndithu Chikhristu, kutaya ndithu Yesu, chifukwa choti akufunanso ine ndito zimene akuchita Herode. Akulolera kuti mpaka akaphe vana cholinga choti asamale udindo wake. Koma Mulungu wathu ndi Mulungu wadongosolo. Chiwembu chake sikuti chinagwira, chidalephera. Mulungu akuwachenjeza Anzeru aja maloto, musabwerere kwa ndani? Kwa Herode, chifukwa afuna amubwereke mwana. Herode adakanika ndithu, ngakhale adapha ana onse aamuna azaka ziwiri kutsika musi, zidalephera kupha mwana wa Mulungu ali wamtendere. Kwambiri amakondoka nkhani ya ana amene adaphedwa awa kuti anali ngati anthu oyambirira kuphedwa chifukwa cha Khristu. Anthu ambiri amakondoka mbayoni kuti ana awawa ndi anali oyambirira kuphedwa chifukwa cha Khristu. Ndaganizirapo ndio. Ndaganizira kukazona. Akuphedwa chifukwa wina akuopa kuti kubwera mfumu ya mafumu Yesu. Kwake kale anthu ambiri amakondoka ngati akatulo zokhuza na ana amene wawo, ngati ndithu kuti ophedwa oyamba chifukwa cha Yesu Khristu. Kodi njani chimene ifeyo mwina tikudutsamo tikudziona ngati zizizo?
chifukwa cha Yesu Khristu. Chizunzo chimabwera m'moyo mwathu mwa Chikhristu. Sikuti nchodabwitsa ndiye gawo limodzi la moyo wathu wa Chikhristu. Ngati tikufuna kuti moyo wa Chikhristu ukhale wopanda zunzo lililonse, ndiye Chikhristu chake sija. Koma nzomvetsa chisoni kuti Chikhristu cha lero chikumalonjeza anthu lero moyo wopanda mavuto, kumalonjeza anthu lero moyo wopanda masauko. Koma Yakobo akuti limbikitsa, tiyeseni chimwemwe pamene mukudutsa mayesero osiyanasiyana. Ndiye kodi ife Yesu Khristu ameneyo timamulandira bwanji, timuvomereza motani? Lero alipo anthu ambiri amene amafuna ndithu kumukana Yesu, akufuna ndithu kumuchotsa Yesu. Kodi ifeyo tikuchita naye motani? Kodi tikumukanaso? Kodi sitimkhulupirira? Kodi timamnyoza? Mina sindingathe kunyoza ndi mawu, koma ndi machitidwe athu, ndi mayendedwe athu. Ngati tikhala moyo osasamala za Yesu, ndiye kuti tikuchita chimodzimodzi, tikunyoza Yesu. Koma wonse amene afuna kunyozera Yesu, amene afuna kusokoneza china chilichonse cha Yesu, Baibulo limatitsimikizira kuti iwowo sangathe kukwaniritsa kukhala naye kapena kugonjetsa ufumu wake, chifukwa ufumu wake siudzatha. Ufumu wake ndi wamuyaya, ufumu wake ndi wamuyaya. Mavuto angakule bwanji, tingayende moyo osautsa motani, koma Yesu Khristu ali iye yemweyo mpaka kalekale. Ndiye ngati tione kuti kodi chinachitika ndi chiyani kuti Yesu Khristu ameneyo apewe kuphedwa kotere. Ambuye adatetezera pakumuwuza Yosefe, choka pita kuti ku Igupto. Kudzera m'maloto anatetezedwa, ndipo anachokadi napita ku Igupto. Kwa verse 19 tikuona kunena kuti Herode atamwalira, mngelo anabwera nadzaonekeranso kwa ndani? Kwa Yosefe, kuti abwerere kunyumba kwawo. Pa verse yake ya 22 Yosefe anamva za mwana wankhanza wa Herode, dzina lake Agera. Ndiye anachoka kumene kuja ndipo anachita mantha naye. So mwina tsano mwanayu ndi amene ayambe kusakasaka kuti kodi ndani. Nachokanso kumene anapita kukakhala m'Betelehemu m'Nazareti. Ndiye zonsezi sikuti Mulungu amangofuna atetezere mwanayu ayi Yesu, koma amafunanso kukwaniritsa mawu ake. Chifukwa chiyani? Olemba Mateyu akunena kuti izi zinachitika kuti akwaniritse zimene zinalembedwa, kuti kuchokera ku Igupto ndinayitana mwana wanga. Ngati kuona Yesu wathawira kupita ku Igupto, ndiye mngelo akubwera ndikumuyitana kuchoka kuti ku Igupto kuti. Kuchoka ku Igupto ndinayitana mwana wanga. Komanso tikaona makamaka nthawi ya Mose, ana a Israeli anachokanso ku Igupto, anapulumutsidwa kuchoka ku Igupto. Zimene tizizoona kuti pali kulumikizana zimene zinachitika ndi ana a Israeli zikukwaniritsidwa ndi Yesu amene adapulumutsidwanso kuchoka ku Igupto, amene ndi mwana wa Mulungu weniweni. Kuonjezera pamenepo, Herode atapha ana onse aja chifukwa kuti chani? Akuti kupha kumeneko
kunachitikaso kuti kukwaniritse zimene ndani malemba adanena. Tikuona wewe zedi zinthuzi zikuchitika motsatana ndi malemba, sizungochitika mwangozi ya zinachitika kuti malemba akwaniritsidwe. Ndinamva mawu kuchokera ku Rama, kulira komanso kukuwa mokweza, Rakelo kulirira ana ake nakana kuti atonthozeredwe chifukwa onse ake. Mulungu ndi Mulungu wachisisi kwambiri, ndi Mulungu wodabwitsa kwambiri. Ngakhale ndi nkhani yomvetsa chisoni, koma sikuti yangochitika, ikukwaniritsa zimene malemba adanena. Ndipo ndikaona Yeremiya akugwiritsa ntchito kawirikawiri chithunzithunzi cha mzimayi wolira kufuna kufotokozera chisoni chimene Israeli ali nacho chifukwa cha uchimo wawo, kusamvera kwawo kumene kudapangitsa kuti iwo apite mu ukapolo kuti. Koma Mulungu akuonetsera kuti iyeyo adzagonjetsa adani ake onse, natenga napulumutsa ana ake amene adasankhidwa. Chinthu china chimene chikukwaniritsanso malemba akuti chiyani? Yosefe wabwera ku Yudeya kukakhazikika ku Nazareti. Akuti izi zinachitika kuti kukwaniritse kuti iye adzatchedwa Mnazareti. Zonsezi sizongochitika mwangozi, pamene pakuonetsera chisisi cha Mulungu. Mesiya akubwera. Nazareti linali dera limene anthu amalipeputsa kwambiri, limaoneka losoka zedi njirero, lomvetsa chisoni. Ndiye tilumikize Ambuye wathu Yesu Khristu adabadwira mchani m'khola la ng'ombe, malo omvetsa chisoni. Anagonekedwa modyera ng'ombe, malo omvetsa chisoni. Anathawa kuchoka kudera kwawo kupita ku Igupto. Anthu othawa nkhondo likhozo madera. Anabwera kudzakhalanso malo omvetsa chisoni ku Nazareti. Ndiye tikamapitirira akudzafanso imfa yotani yomvetsa chisoni. Komanso pa utumiki wake ndani adamulemekeza Yesu? Palibe. Akuluakulu achipembedzo amenewo ndi amene amamunyoza kwambiri Yesu, mpaka kumupangira chiwembu, kumunamizira kuti aphedwe ndithu, nkufa imfa yomvetsa chisoni, nkukakhomedwa pa mtanda momvetsa chisoni, koma adauka kwa akufa. Ndiye n'chifukwa chani zonsezi zikuoneka kuti moyo wa Yesu Khristu palibe pamene tingaliremo kuti apa adali munthu wochita bwino. Akufuna adzifanizire ndi mmene anthu tilili mu uchimo wathu, chifukwa mu uchimo wathu ndife anthu omvetsa chisoni, ndife anthu osowa kothawira, ndife anthu ozunzika, ndife anthu opanda chiyembekezo mu uchimo wathu. Koma tikamudziwa Yesu ndi amene amadzalipatsa chimwemwe, amene adauka kwa akufa ndipo ali mu ulemerero, pamenenso ife timakhalira anthu odala. Koma Yesu akadabadwira nyumba yachifumu, akadamayenda magalimoto kaya opambana, nthawi imeneyoyo zimene amazilenga kuti iyi njira yabwino yamayendedwe. Kodi lero lino kumtengo kwake ukadaveka bwino kwanji kwa chuma ukhawo mwina ukadafika, koma kwa anthu ena akadaona izi si zathu, izi zimene za anthu olemera. Koma Yesu adabwera kudzafikira anthu ozunzika, omene amaoneka oonedwa pansi, anthu ooneka opanda ntchito ngati inu ndine.
ndipo tonse ndife anthu ozunzika chifukwa cha uchimo wathu. Ndipo pamene ifeyo tamudziwa Yesu ndi kubwera kwa iye ndi kumukhulupirira, moyo wathu umasinthika. Ndiye mungaone kuti kodi chifukwa chani maloto onsewa amene akukambidwa zonse zikumuchitikira Yesuzi zikufuna zionetsere chiyani? Mulungu akufuna ationetsere kuti iyeyo ndi Mulungu wamphamvu zonse, ali ndi mphamvu ngakhalenso pa adani ake. Sizingatheke woyipayo kuchita choyipacho ngati Mulungu sangavomereza. Kupana kuna bwino ndibwerezenso. Sizingatheke mdierekezi kuchita chinthu choyipa ngati Mulungu sadavomereza. Zidamukanika Herode. Chifukwa chake moyo wathu uli m'manja mwa Mulungu. Moyo wanu uli m'manja mwa Mulungu. Palibe kena kaliponse koyipa kanga kuchitikireni ngati Mulungu sangavomereza. Ndipo anthu tonse tikadakhala ndi chikhulupiriro choterechi sibwezi kupita kwa asinanga. Chifukwa kupita kwa asinanga kuja kumakhala kusowa kothawira kuti mwina Mulungu akuzolola izi koma nkadzitetezere uko. Ndingati kufuna kudzitetezera kumphamvu ya mdierekezi kumapitaso wa mdierekezi umwe. Zimene zimachitika popita kwa asinanga. Sabatani yake timaenda mudzi. Ine ndadabwa ndimakusakusa. Kodi anthu akadamangirira wana zija zomunga mkuzi. Mutazonawe? Amai Madison muzidziwa? Kuna wanu mdamanga. Si mdamanga zipamo kwambiri. Ena amangati tulija kadi masekera awetsamuka kamboda kukumanga apa. Ndeni mkosimu tizibangiri tujeni timikanda kankhata kenapo. Ndeni nafunsa kuti amayiru mwanayo kwanji akuti aiga azitetezeka wena angadzanjere. Amayi ena ngakujereni. Mulungu mumukhulupirira kodi Mulungu sangathe kumtetezera yakozo kutetezera nanga kwanji mulika ife ukanyingo yako. Tsono ife tikhale anthu bodi Mulungu atitetezera ndithu olokwa adani ota. Ngati Mulungu ali mbali yathu ndani angatitsutsa? Palibe. Ngati Mulungu ali ndi ife palibe amene angandipane naye. Palibe amene angandigonjetse. Palibe amene angandigwetse. Chifukwa choti Mulungu ali mbali yathu. Kodi ife ndi pa Khristu. Kodi timakhulupirira timadziwa kuti Yesu Mulungu ndi wamphamvu zonse. Kuti ngakhale Satanayo ali m'manja mwa Mulungu. So Satana ngalali m'manja mwa Mulungu. Nanga zoyipa zonse zimachitika zibati. Baibulo imatiuza kuti Mulungu wamulola kwa kanthawi. Mulungu amadakhala kuti sadamulole Satana kuti azichita zimene amachita. Sangachitike nakalikonse. Komanso pamulola Mulunguyo Satanayo siutangomulola kuti akaononge nyanja yonse ayo. Chifukwa zikadakhala choncho bwenzi lonse litatha. Wina amapereka chithunzi choti Satana ali ngati mkango umene wamangidwa ndi tchere. Ndiye tiyelekeze kuti tamanga mkango pa mtengo. Ndiye tchenilo likubwera nkudzafika pa njira izizi madukawa. Mkango ungathe utipweteka ife? Ungatipweteke? Koma utipweteka tikatani? Tikayandikira uko. Zikathoza chani? Satana amaononga anthu amene amuyandikira nkumakaseweretsa pakamwa pake. Adamangidwa, Baibulo imatifotokozera mukukula chivumbulutso. Adamangidwa Yesu, osati idzabwera nthawi yoti adzamangidwa Satana. Tuli Satana, wani mati Yesu, osati Yesu. Satana
adamangidwa satanayo osaliza kuti lidikire kudzabwera zaka 1000 adzamangidwa Yesu iyayi zaka 1000 ndi zinozi chifukwa Bible likagwiritsa ntchito zaka zoti 1000 ningokamba nthawi yayitali kwambiri ndipo zimayimira kuchokera nthawi imene Yesu Khristu adabwera kudzafika mpaka nthawi imene adzabweranso kachiwiri. Nthawi iyi ndi zaka zimene mdierekezi adamangidwa ali pa tcheni ngati mkango umene wamangidwa pa mtengo wako umaluma anthu amene ayandikire kuti kumeneko. Satana amaluma anthu amene amamuyandikira nakakondwera nzikiro zake nakakondwera ndi ntchito zake namakamseweretsa nkumaona ngati ndiye tate wawo Satanayo. Koma anthu amene apatukana naye akana zichito zake sangawakhudze ngati Mulungu wamwambayo sangavomereza. Pamene Bible imatitsimikizira kuti mukaneni chokani pa choyipa mukaneni Satanayo ndi zintchito zake ndipo sadzakuchitirani. Isamadabwe kuti zina zikamatichitikira tisadzipereke tokha kugoli la mdierekezi kuzichitochito za mdierekezi. Tikhale pamaso pake pa Mulungu. Chimene Mulungu anakonza adzakwaniritsa. Mulungu amagwiritsa ntchito ngakhale mkwiyo wa mdierekezi wa adani ake kuti akwaniritse zimene adalonjeza zabwino komanso zoyera kwa anthu ake. Adagwiritsa ntchito Farao amene adali woyipitsitsa. Apa tikuona akugwiritsa ntchito Herode woyipitsitsanso kuna kuti akwaniritse chimene iyeyo adanenera kalekale. Ndiye pamene tikutseka phunziro lathu la lero tiye tione zinthu ziwiri. Pa nkhani imeneyi tiphunzirapo zinthu ziwiri kwambiri zimene kodi kuvomereza kwathu pa za ufumu wake wa Mulungu nkotani. Kodi kuvomereza kwathu kukhala ngati kwa Anzeru kummawa kapena kuvomereza kwathu kukhala ngati kwa Herode. Kuvomereza kwa Anzeru kummawa anavomereza ndi chikhulupiriro anamutsatira namulemekeza. Koma Herode adavomereza ndi kukayika ndi mkwiyo komanso udani. Munthu khale adadana naye natsutsana naye zinali zopanda ntchito. Mulungu ndi wamphamvu zonse amagwiritsa ntchito china chilichonse kuti akwaniritse ulemerero wake. Kodi ife kuvomereza kwathu kukhala kotani? Kodi kukhala kwa chikhulupiriro komutsatira Yesu komulemekeza kapena kukhala kwa Herode kokayikira ndi kokhala naye ndi mkwiyo? Mbuye atithandizire pa mawu ake amenewa. Tiyeni. Atate tikuyamikani chifukwa cha mawu anu amene mwatiphunzitsa. Anzeru kummawa ataona nyenyezi ija anabwera nadzamulambira Yesu Khristu. Ifenso Yehova tipempha tithandizireni kuti timulambire Yesu amene, timvomereze mwachikhulupiriro Yesu amene, ndipo kuti tikayende naye mwachikhulupiriro Yesu amene. Tisakakhale ngati Herode amene sadakhulupirire Yesu. Adamuona ngati chotsamwitsa, adamuona ngati chipsinjo moyo mwake pa zimene anali nazo pa udindo wake. Koma ife Yehova tipempha tichotsereni kudzikuza kwina kulikonse kumene kungakhaleko kapena kutilepheretsa kuti tisamulandire Yesu ameneyo ndi kumugwadira. Ulemerero ukhale kwa inu lero ndi kunthawi zosatha. Mukhale nafe pamene tili kuchoka pano, ndipo tipempha mdalitso wanu ukhale pa ife tonse pamene tikhulupirira Yesu ameneyo ndi kuyenda naye nthawi zonse. Amen.